Cześć. No, dzisiaj dla Was kłódkę Love Granite 2, ale to nie jest jakby jej najnowsza edycja, to jest kłódka już sprzed paru lat co najmniej. Z tego co kojarzę, to obecnie mają one inne wejście na klucz, dużo trudniejsze do spikowania, w sensie do manipulacji tam wytrychem. No ale dobra, mamy tą Granite 2 sprzed paru lat. Ja ją gdzieś na aukcji wygrałem dosyć naprawdę bardzo tanie, bo kłódka jest spoko. Ma dwie kulki, mocną sprężynę, no i w porównaniu z Granitem 1, że wam tu pokażę, bo go już otwieraliśmy, zobaczymy czymś się różni. No to ma jeszcze tutaj te właśnie takie tarcze, można powiedzieć, jest wzmocniona, jest utrudnione dojście do pałąka i jak zapniemy tutaj tą kłódkę, no to już naprawdę ciężko tu byłoby jakieś nożyce włożyć, no w przeciwieństwie do Granita 1, który po prostu tych jakby szyldów z boku nie ma. Dobra, ale to taka dygresja, spróbujmy sobie to zaatakować. Klucz pokazywałem. Działać działa. Sprężyna jest dosyć mocna. No a wejście na klucz wygląda w ten sposób. I cóż, dobra, nie paplajmy. Spróbujmy sobie to otworzyć. Tutaj mamy wytrych. No i no i cóż, no jedziemy, no. No, jedynka leciutko pyknęła i zwróćcie uwagę, że mamy leciutki przestawiony, no obrócony rdzeń. Dwójka tak trochę, teraz weszła. By chciała, ale wcześniej chyba za głęboko wcisnąłem, więc poluzowałem i zrobiliśmy jeszcze raz. Trójka nie gada, czwórka gada. Ale tak gada, wiecie. Zadowolony z tego gadania to ja nie jestem na razie. Bo wróciliśmy do wyjścia, pozycji. Więc wcisnąłem, poluzowałem i właśnie o tym mówię, tak, że niby wcisnąłem, ale mnie teraz może docisnąłem, lekkoś przekręcił zamek. Dobra, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Tam chyba piątkę jako szóstkę policzyłem. Dobra, dwójka wlazła. Trójkę poprawiliśmy, też ładnie to widać było. 1, 2, 3, 4, 5. Przecież tu na bank jest 6, chwila, coś źle liczę. 1, 2, 3, 4, 5. Dajcie mi chwilę. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka. Czwóreczka chce wejść. Dobra, wlazła. Piąteczka i szósteczka. I piąteczka i szósteczka jest chyba ok. Więc jedynka, dwójka. Dwójka. Na razie zostawię. Trójka i czwórka. Dobra, chyba ta dwójka. Wiecie? Ona chce gadać. Chociaż
O tak, to była dwójeczka. No i mamy konstrukcję otworzoną. Granit lub Granit 2. Nie było to może tak zupełnie prosto, ale udało się. Co tu podniosłem, to ja wziąłem do ręki śrubokręt, bo fajne jest to w tych wkładkach, że można wyjąć zamek i do niego zajrzeć. To obok tej kulki, jakbyśmy... O, to mam nadzieję, że widać. Jest śruba, którą zaraz spróbujemy śrubokręciorem odkręcić. O, kurde. No dobra, poszła. Myślałem, że będzie ciężko, bo taka zastana. I spróbujemy zajrzeć do zamka i zobaczymy, czy czymś się różni od Granita 1. Granit 1 miał wysokie hantelki, chyba wszystkie. Tu już nam zamek trochę wyszedł. Tutaj mam wrażenie, że trochę piny były... Dwa były... O, sorry, tutaj nie pokazałem. Tu mamy pięknie ten mechanizm, który nam trzyma te kule. Tu jest jedna z tych kulek. Na bank jest też druga. Wyjmijmy pałąk. No, byłbym zdziwiony, jakby była jedna. No to... Nie no, jest druga, okej. Dobrze, o dobra. Już mamy obie tutaj złapane. Tymczasem korpus już jest... O, sprężynę jeszcze wyjmiemy. Dosyć silną, obnażony, w sensie, no to już pusty, wybyszony. I spróbujemy sobie ten zamek teraz, no, do niego zajrzeć. Dobra, weźmy sobie to na boczek. Dobra. Tutaj piny mamy na górze. No dobra. Mam nadzieję, że jakoś to się uda zrobić w miarę sprawnie. Miałem kiedyś takie właśnie moje szczypce. Oczywiście nie mam ich pod ręką. O, mam pod ręką, którą sobie przygotowałem do właśnie rozginania tych pierścieni. Ale nie za bardzo one chyba działają. Ten pierścień dosyć, dobra, dosyć mocno siedzi. Spróbujmy klasycznie. No, powiem wam, że dosyć mocny ten pierścionek. Dobra, no ale udało się go ściągnąć. No więc teraz ciągnijmy ten rdzeń. O, tu jeszcze był taki elemencik, który trzyma to ten dodatkowo rdzeń. No a teraz powinniśmy już móc to wyciągnąć. Ciekawy jestem, bo wydaje mi się, że nie wszystkie piny były hantelkami. No ale to też jest takie trochę złudne. Możliwe, że się mylę. Dobra. No to te górne piny wyjmijmy sobie tutaj. No, aman. Są różnej długości. Zwróćcie uwagę, czasami w zamkach są tej samej, natomiast te piny właściwe, nazwijmy je, one były dopiero
zmiennej długości. 6 pinów, tak jak mówiłem. Wyczułem dobrze. No dobra. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Z tyłu hanteleczka. Kolejna hanteleczka, czyli 5 pin i 4 to hantelki. Tutaj też widzę hanteleczkę. 6 i 5 to hantelki, 3, 4 też. No to będą raczej już wszędzie hantelki, tak jest. Więc po prostu tutaj miałem mylne poczucie, że gdzieś tam jest pin jakiś, no, który nie jest pinem zabezpieczającym. I zaraz spróbujemy to zweryfikować jeszcze. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, wszystkie sprężynki wyciągnięte. Wszystkie są takie same. Hantelki są odrobinę ciekawe, że na górze, przynajmniej na górze, nazwijmy to górą, są cieńsze, natomiast na dole są grubaskami takimi. I to się tyczy chyba wszystkich. No przewróć się. Tak, one są... To nie wpływa według mnie na pikowanie. Tu jakiś był inny pomysł na to. Natomiast zwróćcie uwagę, że identyczne chyba hantelki, ja wyjmę jedną, Lob Granit 1 wygląda w ten sposób, więc Granit 1 i Granit 2 konstrukcje mają te same jakby rdzenie. To jest klucz z Granita 1, pasuje. Też mają te same piny zabezpieczające, czyli w postaci hantelek, tak? 6 hantelek. W Lobie Granit 1, którego mam, też jest 6 hantelek. No dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Ja sobie tą kłódkę złożę, bo zresztą Granit też jest tam 1 do złożenia, bo szkoda mi tej kłódki i pewnie z niej będę korzystał. Czy to szopkę zamknąć, czy coś tam innego. Dobra, nie paplam. Dzięki za oglądanie. Takie dzisiaj dla Was mam cudo. Hantelki, hantelki, hantelki. Nie zbyt prosta kłódka do spikowania. Precyzyjnie zrobiona. Łatwo coś przycisnąć. No dobra, i chyba tyle. Trzymajcie się. Cześć. A sorki, takie małe sprostowanie, bo ja tam chyba palnąłem, że te piny, keypiny często są jednakowej długości, a te, powiedzmy, te driver piny są różnej wielkości, no to już odwrotnie zupełnie. Najczęściej właśnie te piny są różnej długości, te keypiny, o tutaj co widzimy, natomiast te oto są równej długości. No aż mi się tam pomieszało. No, ale niemniej w wielu kłódkach czy zamkach jest tak, że te piny są też różnej długości. Dobra, to tyle, takie szybkie sprostowanie. Sorki, bo tak sobie pomyślałem, że jak palnąłem, a przecież coś mi tu, jakieś zaćmienie powstało. Dobra, to tyle, takie moje tłumaczenie. I cóż, trzymajcie się. Cześć.